Ишәаҳахьоума шәара аҿартә политиказ Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы аӡбахә? Исаҳахьеит. Хымԥада иҳаҳахьеит. Ааи, исаҳахьеит. Исаҳахьеит. Ааи, исаҳахьеит ирацәаны, еиуеиԥшым апроектқәа ҟарҵоит. Аԥсны иқәынхо аӡәы урҭ рыӡбахә змаҳац дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шықәсыки жәымзи роуп иҵуа аҿартә политиказ Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы хазы игоу хырхарҭан иаԥшьгоижьҭеи. Ирацәоума шәара ишәаҳахьоу ари ахеилак имҩаԥнаго аусуратәы? Имаҷӡам апроектқәа издыруа рҟынтәи, ааигәа издыруеит Мысра аҿар шеизыргоз, насгьы ашьхаҟа изҽырго аҿар аԥхынра. Иаҳҳәап, аԥыза апроект. Ара патриоттә лагер. Иааҟарҵо зегь сгәаԥхоит сара, аԥхьаӡа, заҟа шықәса ҵуа сгәалашәом, абри аҿар ргьымн ҳәоума, абас иҳәо ианаауаз зегьы. Аҿар еиҵарааӡоит, апатриотизм рыларааӡоит, уи угәы имыхәар залшом. Ари аҿар аус рыдызуло ахеилак инагӡамкәа ҩышықәса рыҩныҵҟа еиҿнакаахьоу аусмҩаԥгатәқәа ирыҩҵоу ахәҭоуп. Урҭ акырӡа еиҳауп, хырхарҭалагьы еиуеиԥшым. Уи арҵабыргуеит аамҭа кьаҿ иалагӡан аилак иаанарԥшыз алҵшәақәа. Аҿартә политиказ Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы аԥҵан март 30, 2015 шықәсазы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иусԥҟа инақәыршәаны. Иара аҳәынҭқарратә ҿартә политика акоординациа азызуа усбарҭоуп, аусӡбатә хадақәа, ауаҩы изинқәа рықәныҟәареи аҿар рҭакԥхықәреи рхақәиҭреи аиҿкаара, аҿар рыцхрааразы ареспубликатәи аҳәынҭқарратә программақәа раԥҵара, аҳәынҭқарратә аҿартә политика аҿыцрақәа ралагаларазы азакәанԥҵара азҵаарақәеи анормативтә актқәеи аус рыдулара. Ҷыдала ҳазааҭгылозар, иабанӡахәарҭоу, мамзаргьы аԥсҭазаараҟны иара аҳәынҭқарра аҿиараҟны ҭыԥс иааннакылои ҳәа уазхәыцуазар, ҳәара аҭахума, ари аилак аҿаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп, аҭакԥхықәра иадугьы даараӡа ирацәоуп. Иқәыԥшу аҭаацәарақәа рыцхраара, ақыҭаҿы инхо аҿари аҿартә хеилакқәеи рыдгылара, апатриоттә ааӡара, ҳмилаҭтә ҵасқәеи ақьабзқәеи еиҵагылоу абиԥара рызнагара. Убас ирацәоуп аҿартә политиказ Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы аусура ахырхарҭақәа. Ҳтәылаҿы иахьазы иқәынхоит 14 инаркны 30 шықәса рҟынӡа зхыҵуа 55 000-ҩык инареиҳаны аҿар. Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаа рхыԥхьаӡара иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, аҿар маҷӡам. Аус ҳацызуа, мамзаргьы иаҳа активла зхы аазырԥшуа, уи рӷьырак астудентцәа роуп, аиҳабыратә классқәа рҟны итәоу, нас аҿар рхеилакқәа. Уигьы гәахәара дууп, аҿар рхеилакқәа активла рхы аадырԥшуеит, Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы ирылахәуп, аполитикатә ԥсҭазаара, асоциалтә ԥсҭазаара, убригьы ихьӡароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Еснагь еиԥш, иахьагьы аҳәынҭқарратә ԥсҭазаара ахьеилашуа агәҭаҵәҟьа иалагылоуп ҳҿар. Убри аан, дара аамҭа иаҳзаанаго аҿыцрақәа рхы рықәдыршәоит, џьарак игылаӡам, рҭахрақәагьы есааира рҽырыԥсахуеит. Ус анакәха, аус рыдызулогьы рҽақәдыршәалароуп аҿар ргәазыҭарақәа рҭак аҟаҵара, еиҭадырҿыцлароуп рызнеишьақәагьы. Аԥсны аҿар аус рыдуларазы еиуеиԥшым аилакқәа шеиҿкааугьы, иазгәаҭатәуп рымчқәа шмаҷу, уи иамоуп ахатәы мзызқәа. Ҳколлектив иалыршаны, араионқәа рҟны ҳцангьы аусмҩаԥгатәқәа еиҿаҳкаауеит, аха ари зегь маҷуп. Асистематә шьаҭа уҭозар, абри зегь ихышәшәо ус ауазароуп. Аҳәынҭқарратә еилакы аппарат ыҟоуп, нас араионтә ҟәшақәеи ҳареи аимадара ҳабжьаҵаны, имҩаԥааго аус планла ишьҭаҳхуа, абиуџьет иҳадаҳкыло, абри зегьы иакны, абри зегьы еихышәшәо иаҳзыҟаҵар, убысҟан алҵшәагьы ианыԥшуан. Алҵшәа уи раԥхьаӡа иргыланы имҩаԥааго аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡара, нас рхаҭабзиара. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы шқәыԥшу еиԥш, иқәыԥшуп иара аусзуҩцәагьы. Иахьа ара аус зуа рхыԥхьаӡара маҷзаргьы, дара рнапы иҵызкуа апроектқәа роуп зықьҩыла аҿарацәа злахәу. Урҭ аус рыдулара апроцесс 14-ҩык рымчала ишыуадаҩугьы, ари аколлектив аусзуҩцәа аҿыцрақәа ирыцәшәаӡом. Игәаӷьуацәоуп иҿыцу акы уаналаго. Иадгыло дыҟоуп, иаҿагыло дыҟоуп, аха егьа умҳәан, ҳара ҳаԥсҭазаара зегь шԥышәароу еиԥш, аҿартә политикагьы ԥышәарак иаҩызоуп, аамҭазтәи аҭахрақәа инарықәыршәаны еихышәшәо ишцо еиԥш, абас еихышәшәо ицозароуп аусура. Мап анакәха, аҿар уара ушҟа аинтерес рцәаӡом. аинтерес анырцәыӡ, егьа ҟауҵаргьы иузадыԥхьалаӡом ари аусура. А государственная молодёжная политика — это не является каким-то планом работы, который спускается сверху и предлагается молодёжи там для реализации. И даже не для реализации, а вот какими-то акциями для них. В первую очередь мы считаем, что молодёжь должна участвовать в этих проектах и акциях. Молодёжь должна быть основными организаторами этих проектов и акций. Более того, молодёжь должна быть инициаторами этой работы. А задача Госкомитета — обеспечивать эту работу, корректировать её, поддерживать и направлять. Ауадаҩрақәа рыда ишзалмыршахогьы, иҟоуп иахьатәи аамҭазы аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы злаҽхәаша алҵшәақәа. Март инаркны декабрь мзанӡа, 2015 шықәса, аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнагеит иазԥхьагәаҭаз 40 апроект рҟынтәи 85. Ари аамҭа иалагӡаны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ирылахәын 5000-ҩык аҿар инарзынаԥшуа. Ианвар 2016 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнагеит 99 проект, урҭ ирылахәын 7000-ҩык иқәыԥшу ҳтәылауаа. Аҿартә политиказы аилак еиҿнакаауа апроектқәа раӷьырак еихшоуп ххырхарҭак рыла. Апатриотикатә цәаҩа змоу, аҟазареи арҿиареи ирызку, аҵарадырра аизырҳара иадҳәалоу. Уахь иаҵанакуеит ашықәс аҩныҵҟа еиҿкааз арра-патриоттә лагер «Аԥсныҿа», ауадҳара имҩаԥгаз аԥхынтәи аҵарадырратә лагер, ауаажәлар аполитикатә актив рышкол аԥыза реиԥш иҟоу апроект дуқәа. Темой первой школы было социальное проектирование. Почему? Потому что те молодые люди, которые говорят и позиционируют себя в качестве молодых, активных людей, которые хотят добиваться успехов в общественной деятельности, должны начинать как раз-таки свою деятельность именно с социальной работы, с общественной деятельности. Но прежде нужно знать, по каким принципам вообще происходит эта работа. И мы обучали ребят публичным выступлениям, фандрайзингу, да, способам того, как нужно находить средства на реализацию их проекта, подготовка презентации, потому что, ну, если у тебя некачественная презентация, ты не можешь качественно предложить свою идею, то она, скорее всего, обречена на провал. И результат вылился в то, что восемь рабочих групп, на которые были разделены все участники, подготовили восемь проектов. Ари апроект аҩбатәи ахәҭа акәзар, актәи зынӡаск иеиԥшӡамызт. Ишьҭыхыз атема зыдҳәалаз аполитикатә хырхарҭан, аԥыза иҟазшьақәа рыԥшаара, ауаа рҿаԥхьа ақәгыларақәеи ахымҩаԥгашьеи дырҵара, еиуеиԥшым адыррақәа рызнагара. Здесь вы можете узнать много нового, того, чего вы в реальной жизни и в университетах, в школах никогда не узнаете. И мы для себя открыли много нового, получили новый опыт, преодолели некоторые препятствия, которые были внутри нас. Мы более раскрылись, и нам, думаю, в дальнейшем будет легче работать, например, на публике, выражать своё мнение. Даараӡа аҿар рзын ихадоу усуп. Адырра рацәаны ҳауеит, аҩызцәа ҿыцқәа ҳарҳаит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳкураторқәа, еиҿызкааз зегьы иҭабуп идуӡӡан. А есть другой проект, который называется «Лидер», что, в принципе, одинаково переводится. Вот. «Лидер» проводится в Ауадхаре, на природе, проводится летом. Но там работа строится по несколько иным параметрам, по несколько иным принципам. Там есть тренера, которые работают по теме истории Абхазии, культуры, традиции, быта абхазов. Есть психолог, который работает с ребятами. Там такой больше интерактив, когда ребята общаются, ходят на экскурсии, выполняют какие-то совместные задания. Многие из участников, наверное, первое, что вспомнят, это пресловутый верёвочный курс, комплекс испытаний как интеллектуального, так и физического характера, комплексное такое испытание, когда нужно не только обладать физическими данными, но и хорошенько думать над тем, что ты делаешь. Этот лагерь познакомил меня с множеством новых людей, прекрасных, замечательных, добрых и хороших людей. Ну и, пожалуй, тренинги, которые были очень полезны в данном лагере. Ари алагер даараӡа исгәаԥхеит, аҩызцәа рацәаны исырҳаит, издыруазгьы рацәоуп, ашьха ԥшӡақәагьы збеит. Все ожидания оправдались. Безусловно, было хорошо, переняли большой опыт и очень полезную информацию узнали от своих кураторов и старших, которые вели, читали нам лекции. Агәахәара унаҭартә иҟоуп, абас ушрыхәаԥшуа ишазҳауа, ицыц зеиԥшраз, иахьа дзеиԥшраз, избанзар, дара рзыҳәан еиҿаҳкаау аусмҩаԥгатәқәа иадҳаԥхьало аспециалистцәа даараӡа ирацәоуп, Аԥсны аҩныҵҟагьы иара убас анҭыҵынтәигьы иааҳаԥхьо. Ари зегь зыҟаҳҵо, дара ирымбац даҽа дунеик, дара ирмаҳац, дара даҽа ԥсҭазаарак дырбара иалҵшәахаз, дара ргәы ҳацҳаҵо, дара имҩаԥааго аусқәа рхы ахьаладырхәуа, мамзаргьы уаҳа иҟаҳҵари ҳәа ианудгыло, ари лҵшәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Илҵшәа бзиоуп иара убасгьы есааира рхыԥхьаӡара иахьацло ус зхы аазырԥшуа аҿар. Иҟоуп знык излахәыз апроектқәа даҽазныкгьы ирзыхынҳәуа маҷҩымкәа. Убарҭ иреиуоуп арра-патриоттә лагер «Алахәылацәа». У этого лагеря есть тоже свои, так сказать, ну, в хорошем плане фанаты, что ли, которые из года в год, уже отслужив армию, едут в этот лагерь уже в качестве наставников, инструкторов не по важным армейским темам, а в плане вот в команде организаторов, будем так говорить. И такой вот коллектив, он уже давно сформировался. Преобладающее большинство из участников военно-полевого патриотического лагеря в дальнейшем идут на службу в Вооружённые силы Республики Абхазия. И вот там они оказываются на, ну, можно с твёрдой уверенностью сказать, что на голову выше своих сослуживцев, потому что базовый курс они уже прошли. Они знают, что такое строевая, они знают, что такое огневая подготовка, у них есть определённый опыт и знания. Всё имущество, которое есть в лагере, это действующее имущество из действующих Вооружённых сил Республики Абхазия. Там высококлассные специалисты из числа военнослужащих Вооружённых сил Республики Абхазия. Там специально разработанная программа именно под этот лагерь. И что самое интересное, в этом году, в августе месяце, когда мы реализовывали этот проект, он как раз-таки был, впервые он стал международным лагерем. И в нём принимала участие команда из России, из Москвы в частности, была команда из Южной Осетии и была команда из Донецкой Народной Республики. Соответственно, наш военно-полевой лагерь вышел на другой совершенно уровень, в международный формат. Иазгәаҭатәуп ҩышықәса рыҩныҵҟа аҿартә политиказы Аԥсны Аҳәынҭқарратә еилакы ҳтәыла анҭыҵ аизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы аусура маҷымкәа ишымҩаԥнагахьоу. Убарҭ ирылҵшәоуп Аԥсны имҩаԥырго апроектқәа егьырҭ атәылақәа рҟынтәи аҿар ахьалахәу. Убри аан, ҳара ҳҿаргьы ҳреспублика анҭыҵ рхы аадырԥшыртә алшара ахьрымоу. Ҳара ҳҟынтәи Аԥснынтәи ицо аделегациа гьежьны ианаауо, иаарго аҳаҭыртә дыргақәеи, акубокқәа роума, мамзаргьы амедалқәа роума иаарго, ари зегьы аҳәынҭқарра ихьӡароуп. Шамахамзар, ихынҭыҵлакгьы қәҿиарала рхы аадмырԥшыкәа, мамзаргьы дара уантәи рыҽҳамданы, уара абас ишәааӡо аҿар зеиԥшрои, шаҟа рааӡара ыҟои, шаҟа рдунеихәаԥшышьа ҵаулои, шаҟа рҭоурых бзиа ирбои, рыԥсадгьыл бзиа ирбои, шәара шәҿар ҳара ҿырԥшыгас абра ҳара ҳтәқәа идҳарбон ҳәа, ҭелла рыҽҳамданы инҳацәажәо ыҟоуп ҳәа ирҭахума, ари иреиҳау хәшьароуп. Аҿартә политиказы Аԥсны Аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнаго апроект дуқәа инарҷыдан, ирацәоуп итрадициахаз аусмҩаԥгатәқәагьы. Убарҭ иреиуоуп кыр шықәса инеиԥынкыланы еиҿыркаауа апроект «Афырхацәа рымҩала», амҩатә машәырқәа ирҿагылоу акциақәа, Амзар иарбоу еиуеиԥшым арыцхәқәа ирыдҳәалоу апроектқәеи ҳтәылаҿы имҩаԥырго аныҳәақәа уҳәа убас ирацәаны. Иазгәаҭатәуп ари ахеилак адгылара ду шрырҭо арҿиара знапы алаку аҿар. Арӷьажәҩаны ишрывагылоу ҳтәыла анҭыҵ еиуеиԥшым афестивальқәеи аконкурсқәеи зхы рылазырхәо аҟазаратә коллективқәеи астуденттә хаԥшьгарақәеи. Ари ахеилак аусзуҩцәа есымша иашьҭоуп аҿар ргәы шьҭызхша апроектқәа рхәыцра. Убарҭ ируакуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аус зуа, ашықәс аҩныҵҟа зхы аазырԥшыз аспециалист қәыԥшцәа ралкаара. Ҳазҭоу ашықәс иахыркәшамҭа бзианы иҟалеит раԥхьаӡа акәны Аԥсны еиҿкаау аволонтиорцәа рхеилак. Иара инарҭбааны аусура азԥхьагәаҭоуп ҳазҭало ашықәс азы. Аҿари дара аус рыдызуло ҳаилакқәа русура анеиҿкааха, аҿартә политика амеханизм ашьақәыргылара аналыршаха, аҭагылазаашьагьы ахы унамырдырырц залшом. Еиҳа имаҷхоит амҩаду иаднаԥхьало, арыжәтәи анаркотикатә маҭәашьарқәа ирызгаго аҿар. Аҽаԥсахуеит акриминогентә ҭагылазаашьа, аха рыцҳарас иҟоу, хеилагак амчала арҭ апроблемақәа рыӡбара залыршахом, ишзалмыршахо асоциалтә проблемақәа рыԥыхрагьы. Атәылауаҩ аҳәынҭқарра агәрагара аницәыӡ, мамзаргьы уаҵәы дзықәгәыӷуа акы анимоу, ҳәара уҭахума, ԥхьаҟатәи ԥеиԥш азхәыцра дараӡа ицәыуадаҩуп. Избанзар, иуадаҩу аамҭоуп ҳазҭагылоу, ҳара ҳхала ҳакәӡам, адунеи зегьы иуадаҩу аамҭа иҭагылоуп. Аҟынтәи уаҵә сыԥсҭазаара зеиԥшрахои, аҭаацәа рԥысҵароу иаԥысымҵароу, абас еиԥш аус абазуреи сабанхареи ҳәа азҵаара ихы ианеиҭа аҭак анизыҟамҵа, усҟан, ҳәара уҭахума, аҳәынҭқарра иахәаша, мамзаргьы иара ихаҭа ихәаша ашьаҿақәа аҟаҵара ицәыуадаҩхоит. Убри аҟынтәи аҳәынҭқарратә еилакы иамазароуп алшара рсоциалтә проблемақәа рыӡбара. Ҳгәыӷрақәа рацәоуп, ҳзықәгәыӷуагьы маҷӡам. Избанзар, аҳәынҭқарра ахадара аҟынтәи ахылаԥшра ҳаур, аҿар рҟынтәи азҿлымҳара ҳаур, ҳара ара аус зуа ҳхы ҳамеигӡар, аџьабаа абар, агәра згоит ҽаантәи ашықәс акырӡа, акырӡа, акырӡа еиҳаны алҵшәақәа шаҳнарбо. Ашықәс ахыркәшамҭа алкаақәа ираамҭоуп. Ашықәс ҿыц агәыӷрақәеи агәазыҳәарақәеи. В преддверии Нового года хочется поздравить всех с наступающим праздником. Всего самого доброго, благополучия и успехов в тех делах, которыми вы все занимаетесь, дорогие друзья. Иахьыҟазаалакгьы Аԥсны анҭыҵ ҳҿар дараӡа ирацәоуп, аҵара зҵо, аус зуо, ҳазегьы ҳацзааит аманшәалара, аихьӡара дуқәа, ҳгәы шьҭызхша, ҳгәы иаззырҳаша аусқәа рацәахааит, ҽаанбзиала шәнеиааит, аихьӡара дуқәа, аизҳара дуқәа ҳзаанагаат ҳазҭалараны иҟоу ашықәс. Аԥеиԥш есымшагьы аҿар роуп издырҳәало. Иҟалааит нас дара рзы аамҭа бзиа, ҳажәлар ргәыӷрақәа лабҿабахарц.